Każda z waszych drużyn będzie podkładać bombę. Najpierw musisz ustawić czas, to wszystko jest na wystawie, te rzeczy się ruszają, prawda? Kursor przesuwa się za pomocą hasza i gwiazdki, trzeba naprawdę mocno nacisnąć. Musisz ustawić na 10 minut. Krata. I wymyśl kod PIN. Tutaj podam ci kody PIN, czyli warunkowo najprostsze. Bo masz na sobie rękawiczki, więc ci się uda palancie. Krata. Rozpoczęło się odliczanie, możesz nacisnąć gwiazdkę na jej plecach i wpisać kod PIN. Krata, wszystko służy dyfuzji, powinna być zielona.